Khajane Tripuri takukte bukuksong lamsuko puliano khakchangmani khorango. Tini ang norokni bagai kaisa ketal video tubui phai tongo. Abongkha chini sinimung Tripuri. Obo chini dofani sinimung kamanani phasing thangai tongo. Okokno tuyi. Khajane Tripuri takukte bukuksong. Jung tini belai kheno okokno tuyi wansuk thai tongo. Tamni hinba tabuk chini Tripuri ha gananggai no. Tabuk chini sinimung no tuyi kabang ma panama singsa o jung jalo kalaijak. Tamni hinba jung chini sinimung ni bisingo baksa sawo jung pahari baksa sawo jonojati sonduk eba tribal upojati obahai podre pod sinimung heriwi tongo. Abni bagui no ini video tuwi phainani nangkha. Tamni hinba chini sinimung Tripuri. Abo jung Sri Sitini Simeno chini bubagra Bir Bikram Kishore Maniko bo kathang tonglang purwo chini ha Tripuri Tripurano jungno yapari kalangmani onco Tripurani bagui aphorni simi no tai aboni slai sekang kusung bosorni simi no chini sinimung ungkha Tripuri. Aboni bagui no tini chini sinimung Tripuri hinai nang gosiwi tongkhe hake tinini simi jung sakno upojati pahari jonojati eba Mongolian bonobasi rok nei jung gositai kri jung satai kri jung aboni bagui jung tini tamoma khlainai jung choba khlaina nai choba angkha abo hai jung jepuru hukumu mukmuni pandano jung khlainani thangkari hingkai je hayo chini hukumu mukmuno jung phunuknani thangai tongo aro jaga rogo program rogo panda rogo jepuru Benaro suijak festono suijak upojati jonojati pahari sonduk rokhni suijak tongkha hingkai jung aro jagao jung participate khlaiyawi no ifili phaikai belai no janai jung tumung no abo hai banner suijak tongthaniwo jung jonojati ni banner suijak tongthaniwo jung participate khlaikade hingkai upojati ni jagao jung participate khlaikade hingkai jung hukumu mukuni panda no jung khatungui jung naraknani bagai phunuknani bagai tumung no Hestunni suijak chini Tripuri dofani sinimung aro gri hingka hingkai jung jagao jung jugali thangpano jung participate khlaiyawi ifili phaikai jung belai no hamnai. Tamni hinba jung participate khlai tongkai jung Tripuri dofa gosiyawi jung jonojati jung pahari jung tribal jung obohai taikubni Mongolian rokhni jung gosiwi tongmani khlainai. Awan bagino ini tumun jung chini dofani sinimungni laibumano Sri Sitini simi je chini sinimung tongmani no kusung mol brum ni bagui jung sinimung krakhe phunugui rinani bagui jung obahai khlaiyi ini simi chobao nokhorani nangnai tumung no jagao jung participate khlainani no hangkai jagao je feston simini abo log no slaijakrani nangnai Tripuri dofani cultural Tripuri dofani traditional mosamung sapmung hukmu mukmu no benaro soi banner bai chini participate khlaimani jung khapia hangkai kothogya hangkai jung banner no phano slainani nangnai obono ang Khajane Tripuri takukte bukuksono ani kaisa koimung ani kobukmung ini sungmung rokni thani jung abahai khlaidemanno khlaimaya hangkai ini jung sakno Tripuri dofani borok ni jung ini bo gosima klaiya aboni bagino jung chini krak hewansuk ni rang belai kana hambai asuk jora video paithak jora nai tongmani bagui norok comment khlai sadi o video norok nai bahai angjakha hake like khlaidi share khlaidi ai subscribe khlaidi o channel ni ketal nainai ongoi tongkhe hake tinin bagai asukno belai kheno hambai.